Twarabonye ko muri kahise harabayeho amakosa, ukwihenda, ubutare baraburonka, barabucukura, mugabo ku vy'ukuri akamaro bwabamariye siko vyogenze, kuko twarabonye yuko amahera benshi abayaronse batayakoresheje neza, ugasanga nkumbure bakoze ibintu bituma batazobandanya batera imbere, cyangwa ugasanga bayononye mu kwiryohera no mu bindi vyinshi. Ivyo vyariyerekanye mu myaka y'2010 na 11 na 12 na 14. Ntitwifuza rero yuko amahera avuye mu butare yoca yononwa agasesagurwa, kuko abimba ubutare ico gihe bari bazi neza yuko butazohera, ariko harageze igihe buragabanuka burahera, kandi vyariyerekanye neza yuko abari baronse amafaranga menshi hari abahomvye barasubira hasi barakena cane. Bisigure neza rero yuko ubu ico tubasaba ni uko bomenya neza yuko ubwo buryo baba baronse buvuye mu butare ari uburyo bwo kugira ngo bace biteza imbere, ukaba umutahe, kugira ngo umuntu yaronse uwo mutahe uvuye mu butare ace ashira no mu bindi, haba mu burimyi, haba mu bworozi, haba mu kudandaza, kubaka amavuriro, kubaka n'ibindi bintu byose bituma bazotera baja imbere. Ayo mahera ku vy'ukuri bayaronse bakayakoresha neza, kuko n'ubu biriyerekana, vyatangiye no kwiyerekana, kuko batangiye kuronka utuzahabu duke duke na cane cane muri Butihinda. Ariko turavye uko abantu bari bitwara mu bijanye n'ibinyobwa, kuko ku vy'ukuri ngaha mu ntara ya Muyinga turi mu ntara zironka ibinyobwa vyinshi, ariko ukabona yuko binyaruka guhera, bica vyerekana neza yuko ku vy'ukuri abantu baritanga cane mu kurondera ivyo binyobwa, mu kurondera ibiki. Bamenye neza yuko amafaranga baba baronse atabagenewe ivyo, ntagenewe ibinyobwa, ntagenewe kurondera abagore batatu bane, ntagenewe kuja kwiryohera hanze, ni amahera aje nk'umutahe kugira ngo bashobore kwiteza imbere, kuko uno munsi si kwejo hazoba hameze. Hanyuma ikindi twovuga nuko bokurikiza amategeko, gukurikiza amategeko tukamenya neza yuko iki gihugu kizokubakwa na twebwe nyene. Ubwo butare baburonse ntibuce buherera inyuma y'igihugu, usange baci babujana mu za Rwanda, mu za Tanzania, ari ukurondera amaronko. Bamenye neza yuko ubwo butare bubonetse atahandi babutumbereze kiretse mu banki ya Republika y'u Burundi. Kandi turakengurukira cyane leta mvyeyi, leta nkozi, tumenyesha abimba ubutare bose yuko ubu ibintu by'ibibazo byose bari bafise twarabitoreye inyishu, byaratorewe inyishu. Abantu bashoye inzahabu zabo ubu babahemba mu madolari, babaha amafaranga mpuzamakungu. Rero ntaco bafise baja kurondera hanze, baja kurondera hehe. Izo nzahabu rero bazitumbereze mu kigega c'igihugu kugira ngo bisahirize leta, dushobore kuronka ibitoro, turonke imiti, turonke n'ibindi. Ikindi novuga kindi nuko ku vy'ukuri dukenguruka umubano uri hagati y'amakoperative na société Sotebe, kuko uno munsi ndabona société Sotebe n'amakoperative icugu ko cari gitanguye mu ntango ubu bimeze neza, barumvikana, ukabona yuko ku vy'ukuri harimo harmonie.